Goeiemoarn. Dit is lekker. Hjir kinne je wol raar fan opknappe. Hè? Even in moarnskuier troch de tún. Hearlik. It waard ek wol tiid trouwens, hear, dat de sinne in bytsje oangie, hè, tocht ik. Ik ha lêsten de grûn wer oanfuld mei de grûn oanfuld mei grûn. Dat is in bytsje raar, hè? Mar ik ha al dy, dy grûn ha ik toen ferskept. En dêr ha ik ynmiddels wer gerssied op, wer nije gerssied op, op útstrooid. Wat útflakke en potferdikke, it begjint te groeien. Ja, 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 ja. Sjoch ris even, der komt al in moai grien laachje op. Nou, dat moatte we ha. Ja, blij mei. Mar it hat fan 'e wike ek in pear kear lekker reind. En nou, no de sinne der wat op. Dus perfekt. Klein bakje koffie drinke en dan geniete. Ynkoarten trouwens wer it ferfolch fan ús fakânsje yn Praach. No, sjogge we wat we der allegear beleve. Wy besykje dêr de burcht. Mar dat hie ik yn de foarige vlog al oanjûn. In fijne dei en ik gean hjir even genieten. Hearlik.